de aquel parto azul necesario y legítimo, cuando eran muy audaces las olas y sus ruidos, del cordón acuoso, encendido de ritmo, nació Mar del Plata. De este vientre marino, las mismísimas aves, de invisible plumaje, vistieron su destino. Su padre, enamorado poeta de su signo, fecundó estas tierras con versos y con grillos. Despierta, Mar del Plata, en este día con una golondrina entre sus manos, una tierna flor en su mirada y una verde canción en la garganta. Despierta, azul gaviota, sobre las playas. Corre el año 1874. Amigos, yo, Patricio Peralta Ramos, he recibido con fecha 10 de febrero el decreto del gobernador de la provincia de Buenos Aires, don Mariano Acosta, que me autoriza a fundar el pueblo de Mar del Plata. Salud. Thank you.
y son los mismos trinos que colmaron de alegría su vida. El follaje, las flores, los árboles, sus cosas huelen a rebeldía, a búsqueda, a cambio. Desde el verde íntimo o el florecido ángulo, su piel y su voz han dejado en el aire un sentir que anima. ¿Es victoria el roble o aquel pájaro? En la última ventana, una luz esconde entre cortinas su espera. Una calandria avisa. Los pasos amigos llegan a la casa. ¿Hay más escritores en Mar del Plata? ¿Dónde están los poetas? Lo mismo me preguntó un turista un día. ¿Dónde están los escritores y los poetas? Por todos lados, le dije. Carlos González acomoda los pétalos de un verso en los jardines de su barrio. A Américo Álvarez lo crucé en la esquina de la tarde el otro día. Él iba en su bicicleta de metáforas fuertes. Yo pedaleaba en la mía de vocablos lentos. Cuando cruzamos la avenida, el semáforo de la oscuridad se apagó al nombrar a María Bernique, Antonieta Chulac, Pedro Leguizamón, Raquel Guidi, García Rey, Oteriño, Altamirano, Lucho Sobrón, Irma Baciano, Balmaceda, Elio, Gladys Smith, Agustín Rodríguez, Bortiri, Niusta de Piorno, Roberto Damián Núñez. Ya ni mirábamos por dónde íbamos cuando se nos aparecieron Domingo Chiopi, Horacio Ortega, Mima Ramallo, Eloy Riesgo, Graciela Tarantino, Cristina Di Lernia, Castañet, Daniel Boggio, Rubén Espinosa, Carlos y Roberto Fernández Díaz, y Ríos, desde Sierra de los Padres, con sentir de pueblo. Se nos perdió la voz en el silencio de la noche cuando nombramos a otros tantos. A René Villar le cuento que organizaba maratónicas poéticas y concurridos encuentros, le atravesó la vida un poema trágico. Marcela Pedrieri escribe y anda por el mundo y de su avispero no se cansan de picarnos escritores nuevos. Fabián Idiarte, Picardo, Elisa Calabrese, Díaz Roner, Scarano, De Llanos, Ana Purrúa y muchos más hacen movimientos literarios en el universal universo de las universidades. Thank you.
Caballos de espuma cabalgan la pampa. Alfonsina espera en su tibia almohada. El azul paisaje refleja la dicha de la enamorada. Después del amor, ella vuelve en alma, entre caracolas quedaron sus nanas y su poesía en octubre canta. ¿Hay más escritores? Darwin Manuel, que enciende la luz de los talleres literarios en el Kimberley, Marta Carlomagno, Daniel Luján, Novoa, Chiabrando, La Rosa, Tasca, Turcati, siguen por los caminos del poema, la novela, el relato, el cuento. Mientras tanto, el paisano Biglietti en su casa, altar de la patria, trenza sentidos versos. Zulema Dalpozzi en la terraza abre el micrófono a los que llegan a sus concurridas y poéticas noches. Al Juanca Romero lo vi hace poco, parecía Borges, salir del centenario con su bastón poético. Fernando difunde y escribe desde el suplemento cultural del diario y yo, como tantos vecinos que construimos diariamente en la ciudad, edificios de ilusiones, calles con poético asfalto, puertos de lectura, fuentes con jardines colgantes, teatros de utopías, escenarios de letras y voces, geografía musical del canto. Aquí estamos, fecundando a la Mar del Plata parturienta de ideas, ficciones, realidades. Tiene mágico horizonte y poético aletear. Canción muy bella es mi ciudad. Si Dios te pone en camino, llegate, que aquí te esperan el aire puro, un amigo, el cine con sus estrellas, la Mar del Plata que escribe, la Mar del Plata que lee, la Mar del Plata que juega, sueña, piensa, la Mar del Plata sensible, literaria, creativa, intensa. Buenas tardes, la séptima feria del libro Mar del Plata, Puerto de Lectura, le da la bienvenida a los alumnos de la escuela EPD-37. Chicos, muy bienvenidos y que disfruten de la feria, los cuentos y los libros. Gracias por visitarnos. Thank you.
volvió para inaugurar la Mar del Plata literaria, la Mar del Plata poética. Corre el año 2011. ¿Hay más escritores en Mar del Plata? ¿Dónde están los poetas?